เฮ้ยโอ้ถือว่าหัวตัดกระสุนไปไหนเมื่อกี้หมดหรอกระสุนไปไหนอะวัดมันยิงได้เหรอพี่ใช่เหรอมันทำได้ด้วยเหรอโอ้ยเฮ้ยมอนว่ะโอ้โหมีต่อมันไอ้นี่มันเบลล์ไฟlittle bit of a mix-up. Sentinels though kicking things off on the attacking side. Stack actually inside Mail here to maybe. ใช่3 ใน 5ครับผมโอ้ตายแล้วเมื่อกี้มีใครแบบตกแมป2ปิดคอมนอนมาเนี่ยมีเพื่อนอะไรปิดคอมนอนเรียกกลับมาก่อนนะครับผม5 แมปนะ5 แมปแข่งกัน5 แมปวันนี้ไม่เบลล์ไฟPut it all into the lap of Mind Freak. Still has that paranoia. Could stall them if necessary. And he's looking like he's getting it ready. Backing away. ไม่ฟีบอกกินไม่ดีว่ะ Gotta respect it for now. You're looking for the support to come through from heaven, and it's not really taking any time. They've done it quickly, springboarding straight in. Zelsis doing well, and you're right, they denied the plant, but already on yet for the trade out here. Zelsis gonna get it back. And we're down to a 3v3 on both sides. Selsi! Mind Freak was right there. You're not going to get out with a smoke. With a quick grab and a run. John QT's already in spawn though. Look at this. Ready to go. จอนบอกถอยมา Surely they have no idea. ถอยแบบไม่มีศิลปะเลย It's like he's checking for this. ผ่ายละ Maybe the lack of presence. Maybe considering it's John QT. They're thinking, where the hell's this guy gone? They found him now, but can he buy enough time? Can he keep him safe? Zelsis 3-0ไม่ใช่ปะ รอบเลย9เลยครับโอ้โหต้องแมปนี้ต้องมาก่อนตอนนี้แต่วีนี้มัน3-2อยู่แล้วอ้าว3-1ครับเรียบร้อยได้แล้วมีแมปที่4แน่นอนเพราะว่าแมปนี้ something จับเจ็ตบอลเลสป้าพูดอะไรเมื่อกี้ Sentinels just don't have a window of opportunity to try and find this path. เล่นเจ็ตใช่ไหม something เล่นเจ็ตครับเราต้อง Right up in the faces of Sentinels. แย่ละ Good start. They needed that. Feeling like they were really under the weight of Sentinels after map 2, especially that big run they went on. Getting around here is huge. Could unlock a couple more rounds to get behind for themselves here. Maybe put that reminder of that Gen G matchup in Sentinels' minds. For now, though, we look at what's in front of us. เฮ้ย You can see the pressures here, Mike. ถือว่าหัวตัดกระสุนไปไหนเมื่อกี้หมดหรอก ระสุนไปไหนอะ He's not making that หมดหรอ mistake. พี่เมื่อกี้หมดแบ็คเลยปะ มันไปยิงเล่นหรือเปล่าเมื่อกี้กล้องไม่ได้จับไงดิ Contends do with it. โอ้แย่จัดตาไว Potentially a gap closer there. Mind ตาไวติดอยู่ในไซส์ Paper X though, doing well. ยิงเพื่อนได้จังหวะนี้ Control what's on the side. Device got to be cautious. 6 HP ผมจะไปโร and จัด that's the counter swing then coming. Forsaken there, ระ ready วังสลับ to ตัว pick คน up เดียว the reins. Zekken, classic's good. I don't think it's on. เฮ้ย Oh my god! I'll shut up. ใจเย็นโอ้โห Almost got scared. 2 Something's headshots there. there. Yep. กราฟิกแรงจัด Accuracy buff. พี่นับเวลาให้หน่อยครับ But 2-0 regardless. 29 28 27 That's huge for them, Mike. A slight fumble at the start here. Luckily, doesn't amount to anything. I guess slow down. อเล็ก Did you get that one too? Yeah. Like I said, we'll Alex take this later. Yeah. I think the desk might even Repair. have a segment on it. Yeah. And the subtitles. Yes, please. 9 The lip reading 8 challenge with Alex. Dangerous game. Now, can they do something with this though? Let's look. Paper X coming in with the outlaw odds and ends, but right side, right place, Sen on the way. Rifles here, countered play down towards ramp. ยิงเฉียบเลยยิงเฉียบเลย Fantastic pickup. จังหวะสุดท้าย Paper คน X. นั้นเราอ่ะ แปดหน้ามอนไปทีบอกมอนอย่าเพิ่งไปกลับมาก่อนเดี๋ยวกูยิงให้ สวย ใช่เจสันบอกมอนจะเดินตีแปดเบรกก่อนอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวฮิว เพิ่งเห็นมอนเล่นเละเหรอเนี่ย Try and recover this. Forsaken's low as well. อุ้ย Charles play back โอ้โห in here now. เฮ้ย 1v2. ใจเย็น Deary me. And he's not Awareness seen here Mind for the Freak, flank. Yeah. so he'll start thinking, where the hell's this guy at? He's ready. เฮ้ย Oh, well. Zelsis, are you serious? ถามจริง All that work, is this how it happens? โอ้แล้วแค่เซลซิส He's got time to play with. โอ้โหอันตีเลยอย่างเงี้ย In
in the back pocket. เฮ้ยเดซัมติงโรเทตไวครับทันหรือเปล่าโอ้ไม่ทันครับ Chance here to get the spike เดี๋ยว down ซิถึง cleanly, ก่อน 'cause something's not moving too quickly just yet. เรียบร้อยเลย There it is. อันติกาอากาศเลยเหรอเฮ้ยแล้วมันลง Bit มาปะ awkward, but Something's look diving at- in. very good Something's- coverage. Look at his positioning. Surely does Low, Zelsis low, consider low. this? He does! Nothing can stop him! You would have said every day of the week PaperX would ได้ have ยิน that ได้ยินมันเลย round. หันไปพีก Till รอ Zelsis เนาะ had a word. Flips the เฮ้ย script ขอบคุณ on คิงนี่นะครับผม PaperX. 41เดือนนะครับเป็นคำแบ็ก A นะครับ Red Bull clutch here. And what felt disastrous for Sentinels to start things off. นิ่งจัด Again, even here, PaperX do โอ้โห everything วีนี้ right แบบ to โมเมนตั kick ม this จัดอะ round off. Then again, the protocols just slip through their fingers a little bit. เจอพี่ซีเยเกอร์ Isolated as the second layer of that sets up on ramp. พี่ซิก And a Tony perfect Lelai. read on the flank. Even baits him in, a little spray into the wall Yeah. to pull Mind Freak closer. ประมาทไม่ได้จริงๆการแข่งขันระดับเนี้ยแบบ I guess the bonus if you wanted to look at it that way as well. So โอ้ย โอ้โห that's a bigger issue though. Sassy finding เสียหายเลย something ช็อตนี้ early on. เสียหายเลย It's a huge piece away from the hand they were playing. Sentinels able to comfortably reset behind it as well. Is this red? Very PaperX approach to readdress the extremity in the Like trade out any may not be don't hit it. enough unless. เจสันมาไวครับจังหวะนี้ Right, that's Flash doesn't catch though. okay. So Tens has crept towards Pillar. Zelsis the next here. Forsaken's got a fair Boom. fight and he wins it. Tens goes down with 45 HP. He's got support, but Zelsis isolates him again. He's all alone and he's Oh, right. surrounded. There's no safety to fall ยา back กเลย to. แบบนี้ Asasi really coming in key this round. โอ้แทนที่จะเป็น 4-0 นะ Divide unnoted, but only a กลายเป็น Spectre in 2-2 hand. อ่ะ Snakebite to work with as well, but a 1v3 พลาดยิง nonetheless. 4-1 อ่ะ เฮ้ย ไม่แน่ Well, the upgrade's found. Gorgeous. เดินไปแล้ว1 ที Expecting the flank. He's looking for John QT now. John QT's เรา already ได้วายย้อน created โอ้ so โห much pressure เสียเวลาอยู่เหมือนกันนะ น่า เนี่ย จะคิดว่าแบบคำข้างบนคนหนึ่ง has to re-clear the space. Time to do it, yes, แต่ but เซนเล่นในไซส์2อ่ะดิ Sentinels to set up in a very, very comfortable Yeah, position. yeah. ไม่ Spike ทันแล้ว out. อย่างงี้ Should be indicative now of John QT's repositions Elsis. Very nice. Again, the one to seal the deal. ยิงไว Sentinels tie things up to a piece. This game's starting to warm up here. The problem is with PaperX to their money. Not great, and losing out that early on something is that's going to sting a little bit there. อืม Still made close. Not close enough. Celsius up to 8 in this game. Very early impact from him. Doing wonders. เกียดเกียด The other side Forsaken. เกียด Rather nicely for himself. The purchase Mike No. is missing. Seekers available for Sentinels, but that's about all there is. One off the neural theft. Zekken, decent progress already. The other side, Seekers for Forsaken. Sentinels now, I'm going to read this correctly, a gap in mid. Clearing all this space once again. Oh. Sassy actually finds it with the Trailblazers. Something with a Yeah, response that- onto Tens though. มอนโดนกัด How do you get out of this? Oh my running him god. Oh down. my god. Sassy wants him so dead. Finally catching him in โด the นล่า heels. แบบ And looking at the site though, Steve there'sบอก still a Steve อยาก player to ได้ clear. That's going to be Divide. Is he going to be able to find much impact here? Zekken already going to take. โอ้ยยังไงยังไง He spotted something. I definitely I think it spotted was just something. a spam in. Regardless, Divide will fall. Mind Freak responds once again. 2v3. Okay, Zekken maybe Oi. overdoing it a little there. Maybe unnecessary toไม่ take แน่ that นะ fight on CT. HP is going to be tricky for PaperX though. Spotting one on the site, but that plays in John QT. Does Forsaken get a chance at this? He โอ้ does. เจสัน He มัน knows ทำ that เสียงหลอก Sassy is ตอน on แร the กไว้ site, down by Pillar. What can Forsaken do? Toying with time. You can see the readjust from เฮ้ยขวา Sassy. โป้ โอ้โห I don't think he did. ทามมิ่ง Forsaken has no idea. Sassy again. ใช่นิดนึง More เห็นแล้วเมื่อ impact กี้ from the man. ในมินิแมป Good ก็ไม่เห็น work ใช่ปะ there. But Think I PaperX hit. considering the purchase, still dangerous. Early response found here from Sentinels. I was curious of actually where that kill came through. I mean, one yet just caught up. นี่หมาเหมือนมันจะตกไปแล้วมันกระโดด Something มัน tried แง้ to ม backstab this play โด up นอยู่ here. Sentinels, no fear to chase that kill down though. Don't let any threat develop in these rounds. Bladestorm online Dead now bang for up. something. One away from the showstopper from Monyet. Maybe an exploration outside A.
I mean, how much do PaperX invest to really dislodge John QT from this position? จอนต้องออกมารับนกหน่อยด้วย He's commanding Not so very long. much of PaperX. เฟกมาดึง See จำน the วนผู้เล่น adjustment already from Forsaken as well, looking towards middle. John QT is such a nuisance of a player to deal with. ไม่ทำไมจอนไม่ติดแท็บวะ And the 3 plays stack in middle. Gonna be working its way up again, displacing Forsaken. Has to respect it. จอน He's ลืมว่า taking เปล่า isolated fights. Posting up Zekken into the corner here. Slow burn here for Sentinels in round 6. PaperX finally now looking to explore the map. Paranoia through B main, orb retrieve, but here's the crunch in. อร่อยเลยหวานเจี๊ยบเล And ย that's the spike. Left loose Tens with a quick collection and considering what he wants to do, not yet. อุ้ยน้องมอน Catching off Zealous as they try to make progress towards B. กระบอกเบลเลอร์ The spike is back บิ in นคือ hand ปากกาย though. หรือเปล่า Tens yet to really make his mark in this map. John QT by his side. And the map is treacherous. PaperX have good control across it. Yeah, beautiful from Mindfreak. Tens now. 1v5. First. Found. No damage taken. Forsaken indeed low. อย่านะ1-4นะใจเย็นนะ Drop down. Trying to toy with it. 13 วิ He's come back. He's got it. He's waiting for Monyet to swing. เรียบร้อยครับ A second earlier. ถ้ามอนไม่พีคนี่มี Yeah, only เสียว 10 seconds left. You had to try and ได้ make เล่น a อีก move จังหวะ here. หนึ่งถ้าไม่มี 3 survive for PaperX. There'll be 3 ultimates on their backs as well. Timing a little off here from Sassy and Zekken. Paranoia in response, but doesn't result in a kill for Sentinels. See those ultimates. We're back in. Ults to work with, but not. I'm looking at what they go financially here as well. For Sam, maybe just going to spread the off wealth a five little, now, just even Bunny. out the economy, which looks exactly to be the case. But I see Bucky with Zekken, so. Well. And I did see a sign for Sliggy as well, so I mean. Oh, did you? Yeah, I've seen Judges, Sliggies, and Buckies, so maybe it'll make something Well, of the it. crowd will get what they want here, at least with Yep. the Bucky. There we go. I hate that he's reintroducing this weapon. Yeah, no, it's back. It's back. And he finds value with it as He well. does. Like, look at what he did on Lotus. It's so good. Problem here, because there's 2 isolated individuals on the side of PaperX. Yeah, this One yet respecting this now. Okay. Not having the chance to close in on this yet. Long rotation. Paranoia not going to find purchase. เอ้า And neither does the ult on the other side. Monyet did invest his as well. แล้วมอน อะไรวะน่ะ Back-to-back roses. Yep. Yep. Need to come up. Apply a little further pressure onto Zekken, but Mindfreak getting curious. จังหวะเซอร์ไพรส์ This is so เฮ้ย dangerous. มันพีคเนียนจัด Against this sort of โอ้แล้ว timing แบบ falling into that, they have no idea about Tens. Tensถ้ามา gets ต่อ right ได้ in. นะเนี่ย That's one. Monyet on the run เมื่ as อกี้ well. ก็ He มี doesn't ตัว wanna เดี get ยว too close to the standard punch comes down. Sentinels making this dangerous. And now เฮ้ย Tens with a rifle. แปลก Suss on the site. It's a 2v2. วางลองหนึ่งที Something takes a glance and he takes a bullet. Forsaken เนียนตา dives มาก in. อุ้ย Perfect shot on Sussy. But Tens for หัน one ปืน v2 อุ้ย not today. อะไรมันจะขนาดไวขนาดนั้น The ไว storm. มาก ยิงตายปุ๊บหันเลย Utility just not connecting for Sentinels here. Paranoia gets sent through. PaperX wise to it. The awareness that maybe there's going to be จริงอยากให้ยาวๆวันนี้สัก5 แมป into heaven. I mean, outside of that though, Mindfreak almost catching 2 players with utility in Yeah. hand. ผมน่าจะดูเกมเดียวครับ เก อ้าว ม 3 It's not a deep enough clearance onto ทำไม 10. ไปไวอ่ะ PaperX พรุ่ง find นี้ their อาจ fourth จะต้องนอน nonetheless. ไวพรุ่งนี้ออกกำลังกายแต่ไม่ไหว พักผ่อนน้อยหลายวันแล้ว อ๋อ มีวิธีอยู่ Shut down mid. Sentinels have ยังไง to แบบมา explore this พักออกกำลังกายไปก่อน consistently so far. We've seen that 1-3-1. เฮ้ย มันจะไฟมอดเอาดิ เฮ้ย But Mindfreak again. This is so dangerous, but I mean it's PaperX, right? A little bit of danger. Smoke gonna go in. Indicative that he's holding this angle, but there's so many bodies here. Mike, he's still Ui. taking the fight. Does he live? He โอ้โห does. That's ridiculous. เหลือเชื่อ How is he breathing? เหลือเชื่อ Just to slow it down to give him a bit of safety. They weren't even that close, but he กลับมา gets ฮิวต่อ away. ลอยนวลเฉย Problem is, it Let me tends to say fall more, as mate. well, so it's only the utility really of Zelsis that can help them Yeah, out in Peel. this situation. But it's invested elsewhere. Sentinels, ต่อรี regardless, เทคเลย force their way in. Ui. Zelsis Ui. actually finds an opener. Okay. Brings it to a 4v4. The heal comes through from Sassy as well.
So it looks like the plants. No, the pop flash Ui, turned ui. not well enough by Ui. Second. Ow. He gets a second chance of that. Forsaken went for เล็งตัวหลัง Zelsis. อยู่ Second healed back up. อื้อ Goes หื again. อ Second is absolutely ripping นาน apart ๆจะเห็น this round. พวกนี้หลบไม่ทัน Score anymore? Yes, he โอ้ does. Second. What Ui, is this Second guy มาว่ะ made of, Mike? The re-challenge here from something is just so far ahead of Divide. The Trailblazer บ้า comes through, clears some บ้า space จัด down on ground level at least, but I think spotted here. เนี่ย Decken doesn't get it, but Sassy the one to close things out. Second's just been so แต่วันนี้เซ solid. คเคนมาจัดเลยอ่ะก็ในแมปที่แล้ว I just feel like there's still no stability in this match yet. In this No, map no, definitely specifically. not. I mean, there's a couple of really, really weird scenarios created across here, but I mean, Forsaken comes out solo. Something again after Individual. Mind Freak, yeah. Weird spacing on that, it felt. And where PaperX find their success is in these very, very well coordinated floods where you know, they can overwhelm one person when the spike's being planted. Comes out solo. Something again after Individual. Mind Freak, yeah. Weird spacing on that, it felt. And where PaperX find their success is in these very, very well coordinated floods where you know, they can overwhelm one person when the spike's being planted. ไอสายบนได้แบนก่อนนี้ไม่รู้เหมือนกันนะเมื่อวานมีคนถามเลยยังไม่ไปหาให้ Good. I mentioned Sliggy and now there's เดี๋ยว more. เดี๋ยวต้องลองไปอ่านใน Wikipedia Tens, don't go ไม่ there. รู้มีบอกเปล่า Oh, there was nowhere to go anyway. อ๋อ Divide couldn't find him. PaperX. Divide walks right up onto the wall here to find this. I mean, I don't know what you read from that as well. The fact it's tens, not John QT. Like, what do you extrapolate from that information? And again, look at Monyet's positioning on the other side of the map. B-Main is on lockdown. They've right given now. up middle, so they've known what space Something they've given up. kabok. They've taken this fight towards ramp. Now they reveal that judge. สู้กับ Oh, จัดไหวเหรอ perfect. Something denies all access. เอาอะไรมาไหว Ramp is จัด off เนี่ย limits. Get out of here. You can have middle. We got the spike. We got ramp. What can Zekken and Zelsis What? do? มันยิงได้เหรอพี่ That was filthy. ใช่เหรอมันทำได้ด้วยเหรอ Okay. อุ้ย Don't give อะไร him อะ space to ตัด work. รัวๆเลย Please. It's now a 2v3. Okay, Divide. มันทำได้ด้วยเหรอช็อตเมื่อกี้ Great bit of timing to recheck on that. Got a little dicey, but Zelsis, if you got it in you. A 1v3, spike not to hand, 30 seconds, Mind Freak behind you? Surely not, right? Surely not. He's being given no play. He's being given no opportunities. And there it is, Mind Freak on the catch. But that investment, that ผม adjustment, ว่าแต่ Mike, นี้เฟลเล็กน่าจะได้ that was wild. เริ่มมา Also something finding มัน everything เหมือน he แบบว่ามันบุ needed กลูก Hell yeah. บุกได้ on ramp. It was just devious work, wasn't it? They As held well. this close to the chest. Tens gets isolated from this initial play. I guess the flash catches on ramp and there's a moment that they hesitate, reconsider the approach, and then he's split. Damage control and really look to stretch their legs on the second half of this. And it's where we've credited time and time again the protocols, the retake success. It's where their strength lies here, but PaperX a one-round lead as we enter round 10. โอเคอยู่นะ ตอนนี้กันได้5 This is scaring me. พร้อม I'm บุ seeing กด้วย three players แต่ here เป็นเหล็ก from PaperX. I'm seeing the entirety of Sentinels here. Ults หรือว่า galore. อยู่ในโมเมนตัมที่ดี This could be bloody. Buying what they can, missing a Lên couple of chặt, pieces. lên But chặt. how those, that was still a cái đai có headshot, vừa but vậy it đó. was sharp from something. ระยะนี้ Plays in Forsaken, and he's got so many targets. He can only get one, but it swings สวย out from the rest. Perfect work from เรียบ PaperX. ร้อยครับ Well positioned, หายหมด ready, willing, and able. Read into this perfectly here. And just to say, maybe Sentinels are playing towards damage control here in the first half. You're really preying on the 6-6 here. PaperX give themselves an advantage. I mean, leaning potentially ของ towards ซาซี่ lane โด four. นพิษตายด้วย Talked about the other tie เฮ้ย halves. เหยียบพิษโดนมากเนาะ That's the first time I've seen that. Coming out of a timeout, maybe. Yeah. If what's discussed wasn't executed correctly here. Or maybe just, I mean, instance of the stars aligning for PaperX. 3 in the right place at the right time. Didn't invest any of those ults though, so able to depend on those if they get the opportunity here. But again, you're looking at Monyet. His Judge, I don't think got revealed in this position, so they didn't quite get the grip on this. So there's still a surprise here. จะไม่โดน Gonna หมา be a จริงเหรอ nuisance. Actually gives up a little bit of space towards main. So
a little curious. 3 คน Here we go. เฮ้ย First potential, Mon yet that surprise that they didn't know. โอ้ Second. เกินไปหรือเปล่า Serious damage for Divide. โอ้จิตใจทำด้วยอะไรวะน่ะ Holding on to this round, but then they think, They know about where Tens. is John QT? Where is บนหัว Tens? Where have they gone? Oh my God, Tens. ไม่จิตใจม่อนทำด้วยอะไรวะน่ะเมื่อ Now กี้ Divide and Conquer, Forsaken from above, and they know that last player alive is John QT. Turn around, look to your back. Where is this man lurking? And Forsaken's got the read right. He's waiting for it, but he doesn't get to keep his จอ life. แล้วเดี๋ยว20 And now ยากอ another ยู่ challenger though. ยากแปล Something ว่า steps up. ยาก Scary. อืม But he faces ด่านนี้ยากหน่อย on top, Paper X. ผ่านด่านซัมติง Tipping ยากหน่อย the scales this time. Chance here for Sentinels. Purchase still available. Only the showstopper invested previously. Crowd เอาวากองเชียร์มาแล้ววะ feeling like they want to get behind Paper X once again. A breath of fresh air in what's been อุ้ย rough to อะไร watch so อุ้ย far หวาดเสียวเหลือ since เกิน Lotus It's been a suffocating series. for seems both like a sides. lifetime ago. กูต้องกินมะนาว Don't let me down now, yeah? มอน Operates around มอน for มัน something. กะเอาลูกซองกระโดด On มา both ตั้ม sides. ถ้ำ This เลย round, critical. Early investment is from Divide towards GG middle, เลยตรงกลาง locking off one of, well, Sentinel's favorite avenues of approach this series so far. Up middle, 3 Mon players. ไม่ซื้อ He's แล้ว just เวน going ด to อล post up Monya in there. I'm curious what Sentinels learned the last time about this setup. มีตังค์ซื้อ Squad, ได้ yeah, ด้วย obviously แต่เอาลูก tucked ซองมา inside as well. Still with that judge. Still looking to be a nuisance. Why not? Worked well. She's there. It's a little bit cautious on Yeah, that. but we'll note 2 members of Sentinels at least over on this side of the map. Seekers invested behind this as well. That's a rotation though. Something's on the run. It wasn't all 3. That's enough to pull a อ๋อมันมี rotation แวนดอล here. They ทิ้ง want ไว้ to try and back ทาว up. เวอร์บีก็บอก I mean, Tens has a TP as well, so you don't really want to see กูไม่ฟิกข Paper นาด X มากเลย over-rotate here. ถ้า There is เขา a bit เข้า of บอ a มนี้ gap นี่คือ with แบบ my only free coach Forsaken, I guess, shouldering from screens. ซัมติงรอให้ด้วย Celsius is really trying to sell this though. And it's เนี่ย information ซื้อ denial สุด as ขนาด well. นี้เลยเหรอ The pit will cut off sight lines, แล้วบอมอยู่ A but Paper X are reading โอ้ย this. แต่โนไปเช็คแล้วเจอครับ Monyet is sitting close. He's อ้าว on the รู้เลย way. ว่าเฟกแบบนี้ Your eyes towards Yes, Forsaken. He has to do something big here, and the Oi. timing might be right. They don't predict it. He can only bring down 1, and now there's problems. Oi. He gets on the side, gonna spot Oi. on second, brings him down to the ground, back to earth. This หลอก Paper ไม่ X สำเร็จ heating บอก up เลยว่า here. นกเจสันคีย์เลยคราวนี้ Celsius has to ตัด just สินใจดี face เนาะ the music. ใช่ He can only do so much. คือมันไม่ได้อินโฟหน้าบีเลยอะมันรู้แบบรู้ว่ามีแค่เซล But ซิต this อะ last หนึ่ง round, และ Sentinels มันไม่ได้อะไรเลย don't เจ have the สันนก confidence เช็ค to ปุ๊บ really ผู้เล่นโร execute เทลหมด ahead เล of ย this. Like I said, นกเช็คแล้วเช็คเจอด้วยนะประเด็น เช็คเจอ carbon copy of this round. And there was a window of พอ opportunity. เจอปุ๊บมันเทบีเลยอะแบบมั่นใจ Just มาก didn't have solid ชีวิตหลง confirmation กลเที่ยวหรอก behind it. นะเซติเนล And an This is 8-4 Jason. half here for Paper X on split. Treasure. What a Honestly. joy. เออ If you've MC not สุด heard จริ of ง that man before, check out the Spanish streams, check out EMEA, because he is a godsend. Gets the people going, but so does this match. Let's dive back in. 8-4. จับกล้อง Funky ถูก music คน still เลย going on. Hopefully that turns up pretty soon. Is There that we the go. vibe for this? Yeah. Little tense now, guys. Let's, focus back up. Because Paper X are in the lead. And every single half so far has been as close as it could be. This is the first time they have a full only real advantage gap, yeah. on split. Said Sen do excel on this half. But will this be enough? Paper X looking to replicate Gen G's success, as said earlier. Could that have been enough of a confidence knock to Sentinels? John QT should spot out this info early enough here. I mean, poised for a retake setup here. โอ้ย Trip removed though, so no kill on the way in for John QT. เส้นนี้เนี่ยกะถึงมาว่าคอขาดเลย Come through. กล่าวตาย It'll เส้น be นี้ uncontested. It'll be a full 5v5 here. Mind Freak just going to try and keep himself safe for now. But the FUD begins. Sentinel steps on the site. Monyet the first to find something. Mon ใช้ระเบิด with สวย follow-up. They are handling this incredibly เบรกไปหนึ่งจังห well. วะ Divide and conquer. เฮ้ย Paper X โอ้ยแล้วแค่ keeping เรา โอ้โห Sentinels เป้าแบบ at range. Tense has เป้า fallen. ยังไงเอ็ม This บอด is เมื่อ looking กี้ like a strong lead here. Sasi is only 8 HP. เป้าฟิก Looking ล่าง like บนแบบ 9 is inevitable on the โอ้โห border. บ้า It จั is ด Paper X kicking เอา off มา the second 9-4 มี half. มอนเอาไป3ครับ Reaching double สเปซ digits, มัน you've แข็ got ง to จริงอะ argue. เป็นเล็ก เจ็ ดู ด เหมือนมันจะ แต่ เบา Likely ๆ here นะ in the second half. ไม่ Watch the เล่น3 รอบ distance.
ไม่ซ้ำกัน Come เลยมั้ง on. โลไอเต้นอ่ะ And a punch to the gut of Sentinels once again here on Split. โอ้โห Can they dig deep? ไอ้ยิง Not ตัว going to ตุ่น see the จริง round ช็อต two นี้ force No this difference. time around. Obviously, favouring that on the attack when they do find the เอา plant. โคตร But เดือ here, ดอ่ะ want to play towards this first buy round. Look at the stack. ผลคิวที Vapor X continue along this trajectory. They're walking into a lot of players. Yeah, it looks like Paper X want to go head first into this. It might be head first for Halos at this point. โอ้ยระเบิดสวย Paint shot could be nice. The flash is there, Hey, hey. but it's stalled. One It's big. stalled them out well enough that they feel there's something wrong. Yeah, they are Hey, hey. spamming for their เจ็บแล้วนะ lives. จอนเลย3 ถ้ามี 4 เอ There's เลส enough ก็ of บอก a red flag. They're waved. They've decided shift away for now. Let's see if we can reset this stack. ชาสี่ซื้อฮิวมาเฉยเลยแม่งเอ้ย โอ้นี้โชคดีไปถ้าเจอซัมทานไม่ตายสองเมื่อกี้ โดนนะช็อตเมื่อกี้คือหลอมๆ โดนแน่นอน เพจหมดเลยวะ The massive over rotation from นี่ไงเดี๋ยวโชว์แมตช์ป๊า ซื้อผิด Paper ว่ะ X now will drift back in towards B site. เราซ้อมไหมพี่เอ้ย ถึงเวลาโชว์แล้วว่าปล่อยของ Double digits. เราจะซ้อมด้วยเหรอ beckoning here. ซ้อมคุยกันอะแบบว่าคุยกันอย่างเดียวไม่ยิงนะ เฮ้ย ไปซ้อมมุกกันอีกนะ Just the มันเล่นวัน classics ไหน in นะ hand. 24 ใช่ไหม Maximizing here as 27 well. พี่ Orbit เหรอ B main for Yep. Monya. ซ้อมคุย Probably ก็ได้ giving นะ the plant as well. เนี่ยแต่พรุ่งนี้เปรี้ยวตื่นกี่โมงเดี๋ยวผมโทรหาเลย บ่ายๆโทรมาได้เลย ตอนกลางวันนี่ว่าง Can Sentinels get Ui, they don't anything want- done here? เดี๋ยวบ่ายๆผมโทร I เลย mean, with this ค่ำๆเอ็มโทร scoreline, really, even just two kills. ไม่เรา And you're happy coming away from this. รวมสายเลยไม่งั้น To อะ slow this early รวม momentum. สายดีกว่า ไปประชุมสายป๊าประ ประชุ ชุ ม ม สา สาย ย ประชุมสาย Leads the way, but it โอ้ will รวม be สาย melted by Forsaken. Yeah, Ui. this is clean. This is good. Monyet is จะดุ fired อะไร up. ขนาด He's นั้น chasing them down. No กระสุนนี่ มอน survivors. แล้วมอน This is มอนเอา showstopper สุดมอนไม่ได้โหลด now. He's absolutely on it. Perfect. มอน There กด it อะไร is. จอนวะ Monyet เนี่ย will be happy with that อื one. มดีนะ Vapor ไม่หมั่น X. เชี่ยวอันติยิงแม่งเลยมอน ปรากฏอันตีแล้วทีมอนเมื่อกี้อเล็กเดินมาตบเลย This might have been the last dance ไม่ไหว to แล้วไม่ตกแล้ว chance. ตก They open up an avenue here. This could be their way back มอน into บอกไอ้ the สัตว์หมัน series. เหลือเกินอันติ กดทำไมมอน Byron comes in. Big Obviously, ball. the advantage leans ถ้าเป็นนา towards ซินะไม่แน่นะ Sentinels here. อาจจะกดกัน Rifle in the hands of something. เออ Mind Freak still อัน on เป็น that กู ball. อะบอกตรงนั้นไม่ได้เลยนะ It's เป็น the กูกด showstopper. กูมัน The red flag here for Sentinels to have to try and overcome. Well, not Paper X can find some value off it, and I'm worried if they try and contest it. Monya's going to satchel in. มาแล้ว He's มา on แล้ นี่ ว ไง He's got Ui, one. oh. It looked like Tens was dead as well, but he Ui, was he's on dead. it. XP. I mean, แต่ได้ตัวฮิวไปนะดี เกือ จั บ ด ได้สองเกือบได้สอง with 10. But how much Oh, can that's one man do with Arcee that by sort of heal, HP? heal There is down. no heals on the way. Ui. The second's got his back from Oh. above heaven. Taking away something in Divide. One They by can't one quiteเลยช็อต close เนี้ย down. Tens! เฮ้ย Still living, still thriving. Forsaken will find it, but it gives Oh. away the game, and Zekken is there. Sentinels แย่ละ still in this. 3 rifles maintained. You're up. Stay safe. So decent footing here to build Ui, upon nó this lên, round nó 3 vào, nó success. การยิง Monya, I mean, it's very รอดได้ unlucky ยังไง not to ก่อน find เล็กด้วยนะเนี่ย both of them Yeah. on the way in. Paper X not looking like they want to slow down at all here in the second half. 10-5 now. Here. Rifles in hand across the board. Paper X switches things up now. Going to test John QT's hold. They got room to test, Mike. They got rounds to test with. Yeah. Bomb buddy out. Can't let it get too far because John QT, Ui. I've got to say, I've enjoyed his work เปเปอร์เล็ specifically ก on ต้อง this แบบว่า map. Backbone ดึงผ่อนแล้วนะนี่คือดูมั่นใจเกินไป for now. Going to find 2 early. Something in Forsaken. Both ต้อง go เน้นหน่อย down. นะ15นี่ไม่ได้ห่างมาก So they need someone to over-deliver here. They need a bailout, be it Mind Freak, be it Monyet, be it Divide. It doesn't really matter, but they need someone. And look at the discipline from Sentinels. Instantly sitting back to Yeah. the Ui, seats. một tay nè. Absolutely. See now Divide removing this trip. That's an indicator for Monya in future rounds. He's got a couple of high trips to try and overcome. Does he get played, Mind Freak here? Oh, อุ้ย Zekken. เป้าเซคเคน Okay, Monyet did Ui. get the trade there. แต่มุมเมื่อกี้มอนเนี่ยยิงยากเหมือนกันนะพี่นะ Yeah, ขออีกสักหนึ่งตอนนี้ and they've got time, and all the rotations are เว coming ลา to ยัง this พอ side. มีครับ They could dip through vents if they fancy it. They don't know this, obviously. Okay. Oh God, Monyet! มีลุ้นและ2-3 This guy is so sharp, making This guy so something out of sharp this round. And he's drawn the attention from In CT. He's trying to play in his แต่รอ teammate ก่อนหนึ่ง Divide. ที Tries to aid back as well. Trying to helpไม่รู้ out. หลอก He's ใคร got the ตอน blood นี้ here. Divide does get noted. The paranoia does Ôi, not trời go ơi. out. And เฮ้ย เฮ้ยมอนว่ะ moment for him. Can he get the bit? โอ้โห มอนว่ะ What an Lamon lúng outrageous nè. round
on มัน yet. ยังว่า He's back Being on like another that. showstopper. เกม He's นี้ one off. When can you miss it? Monstrous Think moment I'm from tight. Monyet. เขากำลังฮิต Had กัน to step in with big shoes to fill, and that is exactly what he did this round. โอ้โห Played to perfection as well. God tier. โอ้มันทำดีมากเลยจังหวะนี้ I mean, throws Đúng himself rồi, mày in the sửa cái line nào. of fire. เพื่อนรอให้ เก่งมากว่าเอา Relish ว่า is the moment. อันนี้ มาก ไม่ อืม Sentinels แต่ held ยิ้ม on ก็ยิ้ม fire. ไม่สุดหนุ่มเก็บอาการ Previous loss. แบบ ยิ้มไม่สุด to มัน Gen เก็บ G. อาการมันสีหน้ายิ้มแบบจะยิ้มอ่ะแต่แบบดึงเชิงอยู่ Gaps in คือ his ไม่ตึง purchase. กระตุกนิดหน่อย โอ้โหเหลือ Decken เชื่อ does เลย have the showstopper, but only a pistol here. Early อเล็ก exploration. บอกว่าชอบนะแต่อยากได้ outside อีก big กับ main, มอน but already จะคอยพี่ Tens ยังไม่ค่อยพอ rotating. ใจเท่าไหร่ Got to see that. Ui. Sassy. ค่าดู Catches ค่า a ดู ton of damage. I was about to say, I Look, want I to do see it. almost a very composed Monyet after that round. Because it's very easy to overheat. You just get that ใคร age มอง feeling. โบ Oh, น yeah, มอนไว้นี่ Just run, you know, overdo it. Especially in a team like Paper X, Mon where lên mà va. everyone's calling something. Yeah, เริ่ม exactly. ผ่อนคลายขึ้น So เยอะเลย I นะ want to see him just โอ้ย kinda ตั้ง keep แต่ it cool, ตั้งแต่ not overheat 2-3 here. วันแล้ว And it looks like they're Hey, kind of get leaving him to in. his own Get doing devices it. towards the middle, potentially. Yeah, just let him off the leash. But Look lock. at him. Just There's takes the the one-to-one showstopper. บางที challenge. ก็ปลดล็อกแล้ว And now they May- can't may nửa mà over-rotate. đẹp They lẹ still have to be considering cái there's một still cái that threat through towards heaven. But it is going to be that A-take. John QT, do you have a miracle for me now? Not Oh. looking likely. Zach Quả đi. punished. John QT, it's late, but it Okay. is spotted. Divide doing really well. Tens. โหแล้วดูม่อนดิโอ้โหดูม่อนเดินแบบ Really healthy in Đừng this. làng Let's quá. get the shutdown towards Divide. Yes, he does. He's on the side. The spike มอน but with มอน 20 เลือดเหลือ 10 seconds, ยังมาเอา Darcy has to put in some โอ้โหดู serious ม่อนดิ damage. Not gonna ม่อน happen เลือดเหลือ as 10 well. เดินไม่หยุด Another Không được đâu, 3K đi. from Không Monyet. biết He's đâu. everywhere, ไหล Lauren. ห้องเชือกไป Omnipresent, CT can't escape the guy. The beating heart of Paper X right now. The man ตั้ with ง his แต่ step ตั้ง in, แต่วันที่แข่ง one กับ of เบ the น most กี้ไปกับอะไรอย่าง explosive เงี้ยก็คือ players, one of the most loved players. มาทุกวัน And he's turning up when they needed him most. The guy that also says, I don't really want to play Raze. And he's doing this. I don't really want to do it, but if I have to. He's outdoing Zekken. On split. He's on 23-9. Game on. It's looking like we got a Mon series, Miguel and Ángel. Monyet is on the hunt. Picking up Oh. very well, but not victim found. นี่มันทางตันนะ This ฉัน is จะ a หนีไปไหน lifetime performance for him here. มอนมันกำลังขึ้นติดว่ะพี่ And that is the first pick with still 1 minute and 24. Oi. Nice โอ้ response. ทัมมิ่ง Tens shuts down the lurk on the other side of the map. The Seekers go through. Oh, And there's the counter burst. โอ้ Secret ยิง fault. ไม่ทัน But the burst โอ้ย are เพื่อน on เทรด main ได้อยู่ to come in. เป็นได้ช็อตนี้ B site is lost. Do they continue on this path? Something looking for the fight, but he has to get away. Spike's out though. They're out B main. There's a bit of a Yeah, gap Ping. or something. If he can do any Ping. damage, find a kill maybe. โอ้ Just can't pin it down, but Mind Freak finds a response. Okay, Oh, thì Mind con Freak đi không? keeps Đi đi. going. It's all Con on chẹp John mạc. QT. Con Can he chẹp keep him mạc. alive in this map or a Paper X เอ taking อ us the distance? บางทีก็ไป4 Never down. Never ตึงกันหมด